E ngā iwi o te motu nau mai rarau mai rā ki te ao Māori. Tuatahi ake ko te whakaora ake i te ōhanga i ngā pānga o te mate urutā, te aronga o te tahua pūtea, ā, ko ngā tūranga mahi te matua. Kia titiro ake rā tātou ki ngā tino toa o te whakapuakanga. E 50 piriona tāra ka whakatahahia hei whakatipu i ngā tūranga mahi. 16 piriona, piriona tāra hei hāpai ake i ngā tūranga mahi, pakihi anō hoki. E 3.2 piriona hei whakaroa ake i te utu whakamāmā mō ngā wiki 12. E 3 piriona tāra ki ngā whakangaotanga hanganga, ā, ko te hanga whare pāpori tērā. E 400 miriona tāra hei hāpai ake i te rāngai tāpoi, ā, 1.6 piriona tāra te uara o te rourou pūtea mahi ā-rehe tauira mahi anō hoki. Nā, kua whai hā anō te rāngai tāpoi i te pūtea e 400 miriona tāra. Koinei tētahi o ngā ahumahi i rongo tuatahi i ngā pānga o te mate urutā, ā, e 93 ōrau ngā kaimahi i mate ki te whai i te utu whakamāmā. Ka mutu kei te kōrerotia tonutia te taha ki te rohanga. Hei whakawhānui ake i te kaupapa nei kia tahuri mataora atu tātou ki a Kereama Wright, Kereama, he pēhea ngā whakaaro o te rāngai tāpoi ki Rotorua? Wikitōria, ko te rāngai tāpoi te rāngai tauhokohoko ki tuawhenua matua o Aotearoa, tōna 112 miriona tāra ia rā te rahi o te pūtea i whāngaia ki tō tātou ohanga, engari tōna 229 mano tāngata kua raru i tēnei urutā. Nō reira kāore te nuinga o te rāngai i te harikoa ki tēnei 400 miriona tāra nā runga i te whakapono, ā, kāore he paku aha e ora i tēnei kaupapa. $400 million funding injection will support the first stages of an action plan agreed with the industry. This will include a transitions program to support businesses to plan for the next steps. If you think about the number of people that tourism employs, if you think about the amount of uh, money that, that tourism brings into the economy, if you think about all those things, is that, uh, is that the right amount? I'll be really interested to hear how that's divvied up and what the plan is for that 400 million because uh, compared to 75 million for the racing industry, I would have thought there might have been more. But hey, I suppose we'll take what we get, and the proof will be in the pudding how it's distributed to us, how we can access that funding, how we can best keep our work whānau employed and staying with us. Ko te Wikitoria ko tētahi o ngā tino pūtake o tēnei 400 miriona tāra he āwhina i ngā pakihi ki te panoni, ki te whakarite i wā rātou rautaki kia kore e aro hāngai pū ki ngā tūruhi e haere mai ana i tāwāhi, engari kia hāngai pū ki a tātou kei Aotearoa nei e noho ana. Engari hei tā Takurua, ko tētahi āwhina nui ko te whakawhānui i te mirumiru o Aotearoa ko te tūhono i ngā mirumiru tauhokohoko o Aotearoa me Ahitereiria. My group of companies, 75% of our revenue comes from international tourists, another 10% comes from domestic events, so that's things like conferences, incentive groups, uh, uh, New Zealand based sports events. So you're talking about 85% of our revenue we can't get at the moment because of the rules and legislation that's in place uh, uh, around border closures, uh, about uh, limited uh, uh, event sizes and all these sort of things. And our Aussie cousins are our biggest market. That's out of all the international tourists that come to New Zealand, that's our biggest single biggest market. So getting that Aussie bubble going should be a priority. But we have to get it going safely. There's no point in opening up this bubble if we're just going to reintroduce COVID 19 back into, uh, into New Zealand. Our whole industry, uh, forget just Rotorua, uh, the, the tourism industry all around Aotearoa, we are all struggling. We are all in the fight of our lives at the moment to, to, to keep ourselves going, to keep ourselves uh, uh, and our whānau employed. Wikitōria, tōna 16,000 ngā tāngata i whai mahi i raro i ngā pakihi tāpoi Māori, ko Te Puia tētahi o ngā pakihi tāpoi Māori matua ki Rotorua nei ana i tōna tīmatatanga tata ki te 200 tāngata i poroa i ō rātou tūranga nā runga i wēnei taumahatanga engari i maringanui a Te Puia i te rā nei, ā, kua whiwhi i tētahi pūtea motuhake i tua atu i te 400 miriona tāra kei ōna miriona ia tau te rahi kia pai tā rātou whakatinana, whakarauora anō hoki i ngā mahi a kui mā, a koro mā. We don't know what the exact quantum is yet, but we think it's you know, a, a decent chunk of money, probably millions of dollars each year, um, and that would be um, that would be huge for us in terms of moving us forward and moving Mackie forward. And if we've achieved that, that's just uh, that's an amazing step change for us. It's really important for us that we get the cultural functions back up and running. Um, that's absolutely critical. But in line with that, we want to get the gates back open again, and we want manuhiri coming back in here. Um, yeah, and that's in line with you know trying to tie it to domestic school holidays, weekend breaks, those sorts of things, long weekends. Um, our initial plan was that we'd reopen, we'd reopen at the outside at the end of September, um, but I think we'd probably be considering, you know, given the announcements and things, I think we'll be considering bringing that forward a little bit. Hei whakatepe ake Wikitōria, i kōrero ahau ki te Tāhuhu Rangapū Tuarua o Tāpoi Aotearoa ki a Hokimai Chong i te ahi pō nei. Hei tāna, i maringa nui rātou i tētahi 10 miriona tāra ki te āwhina i ngā pakihi Māori kaua ko ngā pakihi tāpoi anahe. Nō reira ko te aronga o tērā pūtea he āwhina i a rātou ki te whakarite i wā rātou ake rautaki haere whakamua. Engari ko te akiaki ki a tāua, ā, otirā ki ngā whānau kei te kāinga e noho mai ana, Kia whai whakaaro ki wēnei pakihi Māori, otirā ki ngā pakihi tāpoi o Aotearoa e tino pōkaikaha ana i tēnei wā. Ka tika rā hoki wēnā kōrero e Kereama tēnā koe. Ko Whānau Ora hoki tērā i tino whai hua i te tahua pūtea, ā, 136 miriona tāra atu anō ka whakawhiwhia ki a rātou. Heoi, he pūtea hou rānei ka riro i ngā ratonga kōmihana. Hei kōrero i tēnei take kia tahuri mataora atu ki a Heta Gardner e tū mai ana ki te Whare Pāremata. E Heta, tēnā koa kōrero mai mō ngā hua ki a Whānau Ora. Tēnā koe Wikitōria, kia ora mai rā tātou e te motu whānui. Tika tonu he maha ngā pekanga o Aotearoa i whai huruhuru ki tēnei o ngā tahua pūtea me tika tonu Ko Whānau Ora tētahi 136 miriona tāra mō tēnei kaupapa, ā, ko wētahi e kī ana ahakoa ngā karawhiu o wētahi me te kī pakupaku noa iho o taua pūtea rā ka haere tōtika ki ngā rōpū Whānau Ora ake ā, he wāhanga e tika ana ki tērā 19 miriona tāra noa o taua pūtea. Engari, 19 miriona tāra he nui ake tērā i te katoa o ngā pūtea Whānau Ora i mua i te uru mai o Reipa hei kāwanatanga. Āpiti atu i te 100 neke atu ki te kaupapa Whānau Ora, ā, he mārama te kite, he purapura nui tēnei ki te patipati i ngā pōti Māori. I ngā tau he kaupapa tēnei kua tohea, ao te pō, pō te ao. Tihe wā whānau ora e! Engari i tēnei rā ko ngā whika kē ērā e umere mai ana, he 136 miriona tāra. I tana tahua tuatahi hei kāwanatanga i rere te karawhiu ki a Reipa i te korenga o ngā pūtea tāpiri kia whānau ora. I tērā tau i tukuna ngā moni he 80 miriona, ā, kua piki anō taua whika mā te 56 miriona tāra. The role that they have played has been critical. They have been on the ground, working directly with whānau and providing immediate support. For us, this is a chance to continue and invest in the work that we've always said has been critical to us. Ahakoa ngā whika, ko tētahi o ngā āwangawanga kua toko ake i ngā tau, ko te itiiti noa o ngā pūtea ka toro tōtika ki ngā rōpū whānau ora ake. Only 19 million of that will be going to Whānau Ora commissioning agencies. Why is that? We are firm believers in the Whānau Ora approach and we want to see it used by other people and other providers. We've obviously had some interesting dialogue over the last little while with the commissioning agencies, but I think they'll be pleased with today's announcement. E ai ki te kaikōrero take whānau ora o Nāhinara a Joe Hayes, he āwangawanga tonu i te whakatau nei. We also have to start looking at whereabouts within whānau ora is it actually going to go to. So uh, the minister's release said um, he's looking at some places it could go to. I think when you're starting to look at that amount of money, you need to be able to have a really good plan on where you want to invest that money. Ā, tēnā, e te iwi ki te whakakōpani i tēnei taha, nō tātou te whiwhi kua whanga mai te Minita mō te Whānau Ora a Peeni Hēnare, e te Minita tēnā koe. Ā, tēnā, ko tā Joe Hayes, te kaikōrero mō Whānau Ora o Nāhinara, ko tāna, ā, pai taua pūtea, engari he aha rānei te perēne, he aha rānei te mahere, nō reira e te Minita, he aha te mahere mō wēnei pūtea? Ā, ko te mea nui, me kaua tātou e hanga mahere ki runga i te rori. Hoi nō tāku e hiahia ana kia mahi ngātahi me ngā kaikomihana o te kaupapa nei, ā, me ngā kahurangi i hakahaka i te tīmatanga o te tau nei, ā, me ngā ratonga hāpori e awhi nei ngā whānau. Hei aha te hanga mahere ki roto i ngā tari o Pōneke. Ā, me kōrero mō ngā kahurangi i te mea koinā tētahi o ngā āhuatanga tukituki o tēnei kaupapa i te tau kua hori nō reira, ka whanga atu koe motuhake ki a rātou, ka kōrerotia wēnei pūtea, wēnei kaupapa nē? Āe mārika, āe mārika, ka mutu tēnei uiuinga ka hoki atu ahau ki taku tari ki te kōrero, ā, ki wā tāua whāia mō te kaupapa nei, ā, kaua mō te wā kotahi, engari ki roto i ngā rangi me ngā wiki kei mua i a tātou, i a tātou e rapu ana ka aha nei te Māori ki roto i te ao muri ake i te Covid. Wēnei pūtea, ngā pūtea mō ngā kaupapa Māori kake atu i te 900 miriona tāra, e kore taea te tohe, he pūtea nui tēnei, tika tonu he pūtea nui tēnei. I tēnei wiki, tika tonu, kua kaha karawhiua koutou ko ngā tangihanga tētahi kaupapa, ko te pire, te uru ki ngā marae anō tētahi i tēnei wiki tonu, nō reira ko tēnei tahua pūtea pea he, he akiaki, he tohu rānei mai i a koutou te kāhui Māori me te kī, titiro mai, kai te whai hua? Āe, tika tēnā. E whai hua nei mātou o te, o te Kaunihera Māori ki roto, ā, o, o, o te Whare Pāremata nei, engari ko te mea tino nui ki a au nei, mehemea ka whakarongo tātou ki ngā kōrero a te Pirimia, ā, me te Minita Tahua Pūtea, E hoa, e ngākau nui ana ki ngā kaupapa Māori me tēnei kaupapa o tātou o Whānau Ora. Ko tētahi āhuatanga, ā, pakupaku noa pea ngā pūtea, me tika te kōrero pakupaku noa pea ngā pūtea, ko ngā whare Māori. He aha ia te take kāore wērā i tino whai huruhuru i tēnei o ngā tahua? Ā, ko te aronga nui i tēnei wā tonu, ā, ko te kaha kore mahi ka pāngia nei ki ngā whānau Māori, ā, ko ngā take pūtea ka pā ki ngā whare Māori nei nā, nō reira ko te mahi i a ia tonu nei hei tauawhi i taua hunga. Ka mutu ko te aronga nui, ana ko ngā papakāinga me ngā whare kua roa rawa tāua e hiahia ana. E te Minita, tēnā koe i whakawātea mai ki te kōrero ki a mātou o te ao. Ā, tēnā ka hoki te rākau kōrero ki a koe, Wikitōria. He te Gardiner kōrua ko Peeni Hēnare e mihi ana ki a kōrua i wā.